Yo guys and welcome back to a new video. J'espère que vous allez bien. اليوم بغيت ندير لكم واحد لا فيديو كي غا être explicative حيت جو كوسوا بزاف ديال لي كيسيون من الانستغرام mainly حيت انا دايره في الانستغرام Moroccan living in London. So I receive all kinds of questions related to life in London etc etc. دونك اليوم لا فيديو كيما كيقول التايتل غيكون على البارت تايم جوبس, how to find a part time job in the UK as a student ولا مهم. It will tackle about هاد topic in general, so let's start. قبل ما ننسى, if you're new here please hit the subscribe button and follow me on Instagram. سي فري كندير الكونتنت كندير بزاف على الفود والهيلثي لايف ستايل و لي ريسيت حيت انا I went through a huge weight loss, donc j'avais perdu du poids. راني دايره واحد لا فيديو على هادشي وباقي غندير دوطخ فيديو. دونك جو بارطاج سور انستغرام بزاف ديال الفود كونتنت, ولكن كنبارطاجي تيبس و لايف ان لندن و كنبارطاجي لي فيديو ديال ترافلز و لايف ان جينيرال. سو هيت ذا فولو باتن, انا نخلي لكم الانستغرام هنايا اند ليتس ستارت. دونك باش نبداو, الوغ هاد لا فيديو غتهضر على سبيسيفيكمون ستودنت جوبز ولا بارت تايم جوبز. دونك la première chose là, comme tu as fait, c'est que si vous venez au UK as a student, vous êtes un student, c'est que sur votre passeport, le visa d'Irkoum, est-ce qu'on m'écrit bien là que vous avez droit à juste 20 heures par semaine litre de mois. Yani, mais tu comptes le hack by law, and tu comptes excéder ou hadik 20 hours. Donc, il est juste là as a student ou barin t'khdmo. Doesn't matter إذا كنتو ماستر ولا undergrad, يعني واخا تكونو كديرو باشلور ولا ماستر راكم كاملين بوزافي 20 اور بار سيمين لي عندك عندكم ليغالي الحق فيها تخدمو. دونك هادي سي امبورطون دو لو سافوار باسكو جوبز كاين لي كيقبلو انكم, كاين بزاف ديال جوبز لي تقدرو تخدموهم 20 اور بار سيمين وكاين جوبز لي خصكم فول تايم. دونك نتوما ما يمكنكمش تخدمو فول تايم خصكم ولا بد تخدمو بار تايم. دونك سا سي امبورطون ا مونسيوني. دونك انا قلت لكم اي دابا نقول لكم كايند اوف بارت تايم جوبز اللي تقدروا تلقاو بور لي بارت تايم جوبز. الا كنتو جايين از ستودنت كاين لوتس اند لوتس اند لوتس اند لوتس اوف جوبز اللي كلكم تلقاو. دونك باش نسهل لكم اون بروميير جو فو بارلي دي سيت à consulter. Donc obviously LinkedIn c'est international, LinkedIn ou quelque dire location dialect et tu trouves un job. Maintenant en ce qui concerne les jobs c'est le UK, qu'un واحد les websites je crois Indeed and Glassdoor UK and CV Library or reads.co.uk. هادو هاد لي 4 ويبسايت لي يلاه قلت نخليهم لكم هنايا, جو فو لي زيكريغ اي غنديرهم لكم ان ديسكريبسيون ندير لكم كل واحد باللين ديالو باش تقدروا تكونسلتيهم. ابري هاد لي سيت بحال تقولوا سي دي سيت ديال اليو كي, يعني الا كنتو على برا جو فو زالي تروفي كو دي جوب كي سون في اليو كي. دونك قلبوا فيهم حتى هما حيت دي فوا كيكون فيهم دي زانونس لي ما كيكونوش فورسيمون في لينكدين باغ اكزومبل. دونك نتوما فاش تجيو تقلبوا على بارت تايم جوب زالي شارشي دون سي سيت لا اي توجور ميتر لي فيلتر غتفيلتريو غديرو بارت تايم حيت كاين فول تايم كاين بارت تايم. دونك نتوما ديرو بارت تايم. دونك انا جو بونس كو الا كنتو زعما فريمون جايين اي محتاجين تخدمو as soon as possible. Le truc le plus facile à trouver c'est seller ou la brand ambassador as a student. انا je l'ai pas fait ولكن je sais que by experience lots of people did it and it was easy time to get enrolled. Vous allez les trouver genre comme j'ai dit sur LinkedIn, Indeed, Glassdoor etc. Brand ambassador شنو هي, هي tout simplement انك كتبيع في clothes shop مثلا Forever 21, H&M, Primark etc etc. كتابلاي وكتكون مكتوبه brand ambassador اي اللي مزيانه سي كو يو دونت نيد اكسبيرينس, هما كيعلموكم كلشي اي كيكونوا هايبر فليكسيبل ان تيرم دو كيعرفوكم اصلا ستودنت. دونك فاش تابلاي هما غيسولوكم والوغ كتكون ديجا في لابليكاسيون genre est-ce que c'est part-time ou la full-time. Et là quand c'est part-time ils vont vraiment faire en sorte un les horaires les traitements mais si on met les horaires les ratons que tu crois au fait au matin ou là la semaine c'est un examen redit à nous mais comme donc c'est vraiment des jobs li students friendly. Donc le challenge que tu comme students ambassadors ça va être super simple. Il est quand tu viens as a student c'est beaucoup plus simple de quand tu deviens students ambassador. Ou après vous pouvez trouver aussi d'autres types of jobs li ren doyom tout de suite. There is a lot of jobs you could do as students. Donc vous avez 20 heures, mais il y a vraiment beaucoup, beaucoup, beaucoup de choses à faire. Mais chez les students ambassadors, par exemple, il y a
باردون عندكم شي لغه زايده باغ اكزومبل كتهضروا ان فرونسي مزيان ولا كتهضروا الاسبانيول ولا كتهضروا جو سي با ايطاليان ولا العرب مزيان يمكن ليكم تابلايو في ديرو تيوتورينغ اسكي بيان مع تيوتورينغ انا سكو جيم بيان افيك جلي با في ولكن كاين اللي كيديروا سي كو اتس ريموت فريندلي يعني يمكن ليكم تخدموا من الدار اي جوست تكون عندكم كونيكسيون مزيانه ولا شي كاسك ولا شي حاجه او بي سي اوبفيوسلي دونك يمكن لكم تخدموا من الدار وتعاونوا ستودنتس ولا كيدز ولا تينيجرز ولا يونغ ادلت مثلا كاين شحال من واحد كيبغي ان ولادو اميليوريو لغه ولا كيبغيو يا ميم دي زاجونس تاع تيوتورينغ اللي كيقلبوا على دي نوفو طالون على واحد لي بروفيل يقول لك الا زعما كنتو نتوما عندكم كيقلبوا على لي جون كي بارل دي لانغ Donc, it could be a good job. Et comme vous allez aider la personne, soit vous allez chez l'endom, vous allez vous déplacer, soit vous allez le faire online, donc à distance, ce qui est, je trouve que c'est very convenient. Et je trouve qu'un autre, qu'un aussi le babysitting ou la nanny, donc ça aussi vous pouvez trouver facilement. ولكن هما كاين عندهم واحد لي ويب سايت سبيسياليزي ديالو دونك غادي تقلبوا في الانترنيت وديروا ناني ان دي يوكي واقيلا كاين دي ويب سايت اللي خصكم بحال اللي تقيدوا مع هذاك الويب سايت سبيسيفيك ديالهم مي دي فوا دي فوا او بوغي اوسي تروفي دي زانونس سور لينكدين ولا سور دوتر سيت كاين اللي كي بحال اللي تقولوا دي بيرسون دي فامي كي بوستيو بلي ايزون بوزوان دون بيرسون باغ اكزومبل وغادي بوستيوها في هذوك لي ويب سايت باغ كونتر هادو كيكونوا عندهم دي زوغير لي ان جينيرال فاش تكون ستودنت tu n'es pas toujours libre ou tu ne choisis pas tes horaires على انت وحساب لونيفرسيتي دونك فريمون دي فيسيتور اوناني دي فوا سي كومبليكي على حساب لي زوغير مي انا جو بدون دابا توت لي اوبسيون جور كيل يا في تو سكي بارت تايم جوبس Je me suis rendu compte que je parle vite, mais parce que dis-moi, je viens de le genre de vidéo, je l'ai fait hyper longue, quand même une vidéo genre de 20 minutes et plus. Et elle m'a dit ce qu'il y a de dire parce qu'il y a beaucoup d'informations, donc vraiment, comme rien à dire, le maximum d'informations possible, parce que la vidéo, tu connais, c'est ma septo. من داكشي اللي قلت ماشي غير information that everyone can find, so that's why I'm talking a lot. Okay, anyway, شنو كنت باغا نقول اخر؟ دونك فوالا هاد لي سيت فوالا شيرشي ان غرو بارت تايم جوبس كاين كلشي شنو كنت نقول لكم سي فو فوني از ستودنت انا لا شوز لي فريمون غادي نعطي لكم ان كونساي جو سي كو سي ديفيسيل دو تروفي ايسي جوب ان ان اوفيس انا براسي دابا ام لوكين فور حيت بزاف دايوغ اون فاي غوفينير على فان لا فيديو دابا نقول لكم انا شنو خدامه مي كونسيرنون فول تايم اتس فيري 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 ديفيكولت ان ذا يو كي تو سيكيور ا سبونسورشيب الى ما كنتوش انجليزيه دونك سي تري ديفيسيل انا رايت ناو اي ام اون ا بارت تايم جوبس دونك انا اي ام جوينغ ثرو ذا بروسيس تاع فول تايم الى مع الوقت تسهل لي جوغ الامور تسهلوا جو في اون بارلي سينو جو في دير لا رياليتي دو تروك جو فيري اون فيديو دونك بور لانستان انا جو سوي اون بارت تايم ابري جو في بو دير سكو جو في اون بارت تايم اي فوالا دونك لو فول تايم اي تري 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 ديفيسيل اي لي جوبز لي في كومبانيز ار فيري هارد تو فايند از ويل از ذا يونغ جراجويتس ايتترا سورتو كان فوز افي واحد لو فيزا لي ماشي ورك فيزا سي انكور بلو كومبليكي دونك شنو هو مون كونساي فاش كتجيو لانجلتير زعما لو مو كلي سي ايسيي دافوار لو بلوس ديكسبيريونس بوسيبل essayer un accom to acquire skills. Donc comment vous allez faire vraiment fresh geo? Si vous allez commencer avec brand ambassador par exemple, it's a great way to learn how to talk to people, communication ديالكم ولا بدا اي خدمه غتخدموها غادي تستافدوا منها one way or another. ولكن en même temps, cherchez dima à ce que vous ayez que ce soit un stage. Vous pouvez faire des stages ديال part-time, il y en a beaucoup qui acceptent un accom to travailler 20 heures par semaine. Quel est rémunéré, quel est ماشي rémunéré? Il a قالوا لكم انا à mon avis même un part-time لي فيه 10 heures par rapport à un part-time لي فيه 20 heures mais un part-time ديال 10 heures لي غيكون company انا جو بريفير كو vous preniez هذاك تاع 10 heures parce que sur le CV c'est une valeur ajoutée parce que vous allez apprendre واخا تكونوا غير كتصيفطوا غير ايميلات c'est que vous faites que des photocopies ولا بدا غادي تتعلموا et ça reste une expérience in house donc انا pour moi الى جيتو فوكسيو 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 على الكومبانيز واخا تكونوا خدامين خدام واحد اخرى خدمه واحد اخرى باردو كيب ابلاينغ تو كاين سام تايمز اوفيس بيزد جوبز اللي كيقلبوا على بارت تايم ولا اللي كيقلبوا على شي واحد يرومبلاسي واحد اخر جات كونجي ماتيرنيتي ولا اللي كيقلبوا على دي ستاجير
واللي كيقلبوا على سو جور دو بروفيل دونك فريمون اسيي ديال انكم تلقاو سو جور دو اوبورتونيتي بور بوفوار بوستي فوتغ سي في بور بوفوار ابراندغ تانتوما اي فريمون انكم يو ويل جين سكيلز حيت لا تيوري حاجه قرايه حاجه مي كلشي على ابلاين ات سو يا دونك بور ريفينير على هاد القضيه ديال avoir le maximum d'expérience, Anna, ce que j'ai fait. Donc ça, c'est la première partie, ça, c'est le premier boulot que j'ai fait. Après, maintenant, j'ai un autre truc en cours. C'est que Kenneth Hajanes met le freelancing. Donc je pense que vous connaissez le freelancing, c'est Kenneth des websites. Donc je vais vous dire, il y a people per hour. Je parle pour moi. People per hour, c'est-à-dire le UK. Il y a aussi Upwork, je crois, c'est-à-dire le UK. Et il y a, je crois, Fiverr. Je sais pas où je dis l'US par contre Fiverr ou le Kane Fiverr sur UK. Bon, donc Anna, ce que j'ai tenté et ce qui a marché pour moi, c'était People Per Hour. Donc People Per Hour, comment ça marche? Le site qui est trop bien, c'est que donc parfait, remote, à distance. Et bien, un contrat avec une personne, mais plutôt par projet, ou à l'heure ce que vous savez faire. Par exemple, Anna, au début, je cherchais surtout, j'ai toujours travaillé par projet, dit le marketing. Quand vous créez un profil, vous écrivez, vous mettez votre photo, vous mettez, il y a un comme chez portfolio, il y a un comme chez social handles, il y a un comme, vous mettez genre un petit peu votre CV, quoi, genre vous écrivez ce que, what you're good at. Et après que tu l'as appliqué ou que tu l'as browsé, et après c'est en fonction des offres et aussi de comment vous, ce que vous vous proposez. Donc par exemple, j'ai dit le cas où on a fait le logo, parce qu'on a tout ce qui est marketing. Par exemple, chez Wahed, on a besoin d'un autre, chez Wahed, il y a un autre logo qui est équilibré, chez Wahed, il y a un autre design du logo, c'est un new brand. ولا كاين اللي كيبغي شي واحد يعاونو في السوشيال ميديا ماناجمنت بحال اللي يدير ليه كوميونيتي ماناجينغ تاع هيز بيج دونك يا بلان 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 دو بيرسون اللي كيبوستيو هاد التايب اوف جوبس وانتوما كتابلايو دونك جديزي انتوما غادي تابلايو اي جور فوز علي بارلي افيك لا بيرسون فوز علي لو دير باغ اكزومبل مو جو في تو فير سا هي الا كان دايره كتكون دايره ان سيغتان بري على داكشي مثلا كتقول له كتقول لك بور كري لو لوغو علي 40 باوند مثلا دونك انتوما او بوفي ميتر باغ اكزومبل الا كنتو يلاه بادين باسكو فاش كتكونوا بادين فو سافوار كو بيبل بير اور على حسب ليكسبيريونس ذا مور يو هاف ريفيوز فروم بيبل ذا مور يو هاف تشانسز انك هذيك لا بيرسون تاخذك باسكو غتشوف بلي انت تري سيريو وبلي تو با لو فير بيردر سون ou بلي ديجا خدمتي مع دوطخ بيرسون دونك فاش تكونوا يلاه بادين باغ اكزومبل الا كان شي واحد طالب 40 باوند على ان بروجي نتوما قولوا 20 ولا 30 اي لا بيرسون فا فوار ان تي بو لوفر كو فو لو بروبوزي غتقولوا ليها مثلا انا عندي باشلور في هادشي انا راه ديجا ديزاينيت لوغو انا راه ديجا فوالا لو طراي لي انا درت فوزالي انفوي لو بورتفوليو اي لا بيرسون فا شوازير بحال اللي نتوما كتكونوا بزاف اللي كتابلايو ولا بيرسون فا شوازير شكون اللي غادي يدير ليها هذاك لو طراي دونك سا سي فريمون ات دي اند اوف ذا داي بحال اللي كتعلموا et même si vous n'êtes pas en office avec une compagnie, ça reste quand même du travail, c'est de l'expérience, c'est des techniques, c'est skills acquired. Donc au début, j'ai fait ça et je faisais des petits projets jusqu'au jour où j'ai trouvé واحد la marque de bijoux. Donc واحد la marque de bijoux qui nous avait envoyé واحد بحال لي واحد competition كانت sélectionnée ثلاثة les personnes je crois au final on était trois et كل واحد كان خصو يكتب la marque هذيك la marque بحال لي كتبغي انكم تكتبوا des articles في الويبسايت و newsletter في الايميل وتكتبوا styling articles على لي بيجو ديالهم و social media ديروا لهم creative posts و linkedin etc donc كانت باغا une personne اللي بحال لي تكون assistant donc في الاول donc j'ai fait ça et j'ai été sélectionnée donc فلول on travaillait for people per hour et واحد النهار قالت لي franchement زعما you are doing great what about انك تبقاي معنا اي كل مره كيعطيوني بحال هكا jobs et c'était en part time tu sais je suis passée en part time plutôt qu'en freelancing donc des fois ça peut être bien انكم تكونوا بحال هكا كتنبشوا on va dire sur le website parce que ça peut déboucher sur des trucs li, par exemple sur LinkedIn j'ai pas mal cherché un job part-time in a company et au début je galérais à trouver donc avec People Per Hour ça a été plutôt smooth j'ai commencé à travailler avec eux ils ont vu que c'était bien que j'aime faut qu'on m'accueille on est chez deadline je la respecte ou là j'envoie même le travail avant que tout soit lié à la deadline et que donc ils se sont dit que ça y est elle est reliable faut qu'on
ما كتسولوا عليها شي هاز ذا ورك دان فاش كيكون شي ميتينغ شيز ريدي كونيكسيون مش كتلف علينا ولا ما كتجاوبش ولا ما كتجاوبش التليفون ولا سميتو دونك سي كوم سا كو شو باسي افيك او ان بارت تايم دونك فوالا دونك سا سيتي ان كونساي انكم تبداو تقلبوا سور لي سيت دو فريلانسينغ جو سي كو سي دور لو ديبي اي توجور دور ولكن سي جوست اباوت الى لقيتو واحد الى خدمتو مع دو بيرسون ولا تخوا بيرسون ابري سا كومونس ا فينير اي سا ديبون سي دو سكو فو فو سافي فير كاين مثلا بزاف ديال الاي تي جوبس تماك انفورتونيتلي انا ما قريتش الاي تي مي زعما اللي عنده باردون مع الاي تي ني انفورميشن ليتيرسي اللي عنده مع الداتا اناليتيكس جوغ دو شوز يا بوكو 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 دوفر اي سون تري بيان باي كاين اللي كيعطيك حتى 400 باوند للبروجي دونك سي توا اي تي سكيلز انكور اون فوا دونك سي بور سا كو جو دي فريمون انفيست انفيست ان يور سكيلز تعلموا ادوبي واخا انا ما درتش هادشي مي مانان جو مون رون كونط دونك تعلموا لي بروغرام تعلموا فريمون اسايي جوغ دو هذيك النوليدج سي فري كنتعلموها في المدرسه اي تو سي بيان مي فو فريمون ابري سور لو بابي اتر كاباب دو فير دي تروك كونكري Donc that's why I'm saying invest in your skills. Always, always, always. C'est vrai, c'est bien de trouver a part-time job, mais at some point, qu'elle voit la stage, qu'elle voit la ce genre de choses, ou ha des formats de cash rémunérés, mais ça va être une valeur ajoutée sur votre CV, comme j'ai dit. Donc voilà. Et donc ça c'était le part-time que j'avais fait. Après, qui m'a rappelé comme un Instagram, donc la page de Roslat, c'est quand même 19K. Et du coup, j'ai travaillé pas mal avec certaines brands, en Canada le food. Donc j'ai travaillé pas mal avec quelques marques de l'alimentation. Et il y a une personne fait home qui avait beaucoup aimé mon travail ou comment j'ai filmé pour elle, etc. Et il y a qu'un endanax sur la page d'elle. Donc dernièrement. I onboard the team with her as a part-timer pour le moment. Je crée du content pour elle, je manage social media mais un peu comme community manager. Et je dois vraiment l'aider sur tout ce qui est créer du social media content pour Facebook, pour TikTok, pour Instagram. Et hachi kullo grâce à social media parce que j'avais واحد la présence sur social media. Donc il faut toujours miser sur Il ne faut pas juste miser sur ce que tu crois, mais il faut aussi miser sur ce que vous faites à côté. Et là, quand vous avez un hobby ou un smito, c'est bien d'investir chez Hajel Likatej. Comme je ne sais pas si vous aimez, si vous êtes doué, par exemple, bref, tout ce qui est data ou IT, comme je suis un mal coding, des trucs comme ça, ayez une page Instagram ou là, ayez un website Wix, si vous avez un link, il est connu comme chez Portfolio, je suis à. شويه كيفاش نقول انتراكتيف يكون عندكم بلوزيغ شوز ا مونتري زعما يكون البورتفوليو ديالكم عندكم دي عندكم بيتي كومون دير عندكم ان باسي جونغ فاش تجيو تقولوا خدمت مع هاد لا مارك خدمت مع هاد لا مارك ودرت مع هاد لا مارك دونك فو زافي دي شوز ا مونتري دونك سي بور سا كو جو دي توجور انفيست ان يور سكيلز جلي بوكو ريبيتي ولكن اتس فيري امبورتانت Donc voilà, tout ce qui est part-time job, c'est un peu ça. Donc, comme les sites, comme Indeed, comme LinkedIn, etc. Après, il y a vraiment une multitude libre à chez Hachar. Des fois, même ça peut être image goulouche. Alors, peut-être même que vous pouvez travailler genre serveur, un café, et vous allez apprendre chez Hachar. Il y a des gens qui ont au moins, vous connaissez la communication. Peut-être que vous avez fait le travail, et qu'avec l'autre, ça dit le mot de la vie. Et it's very valuable parce que mes chicos qui connaissent. Able and we have with confidence and we have clearly we have the idea liberate also donc a job la difficulté غير si vous avez la possibilité de bouger de ne pas forcément rester dans le même poste ou là de chercher à grandir à évoluer fait avec smito vraiment essayer fait tout ce qui est work hard rien n'est gagné donc vraiment work hard pour avoir ce que vous voulez Et j'ai quelque chose pendant que là. Ah oui, par rapport à part-time job, je sais que ce sera une question qui va revenir. Moi, je suis sur YouTube, ou qui revient des fois mes DM. Donc, London, 1 hour, qui a été au Canada, qui a 10.5 pounds ou là 11. Donc, je crois que 20 heures par semaine, 20 heures par mois. Ça vous fera genre 800 pounds au total. Donc si vous travaillez part-time, ce sera 800 pounds. Ça dépend des personnes. Après, qu'il y a des cas, qu'il y a des moins mouhim. Mais en général, je crois que c'est un petit peu de la somme. Après, voilà, ça dépend de ce que vous allez faire et de où vous allez travailler.
Et voilà, voilà. Donc, je crois que, in a nutshell, I talked about everything. Le genre de vidéo, je sais que ça commence toujours chouïa et après ça finit avec plein d'informations. Mais j'espère que ça là à suivre et que Steph Tomena. Pardon, j'ai dû couper. Et que Steph Tomena. Donc, si vous avez d'autres questions, please drop them. Parce que quand Kouchi ou quand Job Kouchi. Vraiment, les savent les messages, même sur Instagram, quand j'ai répondu, on est plus nombreux, mais vraiment quand j'ai répondu, il y a d'autres questions, d'autres pratiques. En tout cas, je parle en mon expérience, il y a une chose qui est très importante, genre je vais faire une vidéo et en parler. Donc, si vous avez d'autres questions, par exemple, la dernière fois, je pense qu'il y a une fille qui m'avait demandé, qu'elle a fait quelque chose dans une crèche au London. Et il y avait une fille qui m'avait demandé aussi qui va se dire on le cas aux students part-time jobs ont ils acheté quatre débits donc un agent un adama I'm a content social media content creator on va dire pour واحد le brand et aussi pour mon compte parce que I work on my social media au خامك الجي بي والو ولكن it's lots of work especially فاش كتكون في الفود كتجيني الفود c'est vraiment difficile parce que c'est pas juste c'est vraiment du matériel que j'achète du temps que je prends à filmer à éditer j'ai acheté plein de trucs overhead shooting les lumières le backdrop les accessoires etc donc c'est du travail et c'est comme ça que j'ai trouvé d'abord my current part-time job et je voulais changer un petit peu de l'ancien part-time parce que j'ai senti que وصلت لواحد l'étape اللي تعلمت داكشي اللي كنت باغا نتعلم كنا كنديرو بزاف ديال رايتينغ ايديتينغ ايتترا مهم في داك لو جوب اي دابا جو سونتي كو جو فولي بوجي ان بيتي بو بي ان انذر بليس اي الحمد لله بور لو مومون سافا ابري بور سكي كونسيرن لي فول تايم نكذبش عليكم انا جو سوي ان فاز دو ريشيرش اي جو سون تري دو ديكوفير لو سيستيم ديال اليو كي دونك جي با اوفي دو بارلي على شي حاجه لي باقي ما عنديش انوف تو توك اوف مهم C'est d'abord, je sais un peu où je me situe, mais si j'en parle, ben là je parlerai de mon expérience, tout de fou, laisse-moi deux mois, trois mois, Donc j'espère que vous avez aimé la vidéo. Si vous aimez bien, n'oubliez pas de mettre un petit like, un petit commentaire et de partager. Ben les réagir au UK ou les écouter sur chez UK et que quelqu'un a besoin de voir cette vidéo, partagez-la et don't forget to subscribe. So thank you and see you in the next video.